waye waposta umntana esithi yena uqhawula i-generational curses ngoba ngumuntu wokuqala uba ne-iPhone 15 Pro Max kwifamily yakhe. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. Kule video yethu namhlanje ke bethinani sizawuthetha ngoEnhle ebekudala etrenda on Twitter, on TikTok, everywhere. Lo mntana ke sana xaba uye waya ku TikTok wafaka ivideo unayo no Instagram echaza ke na kuba ucelebrate i4 years ethandana nomuntu wakhe kwaye uthengelwe iiPhone 15 Pro Max le ndichazileyo. Hey hayi ke abantu bamcongratulate, abanye baqonda khona into engadibaniyo kaloku sana bayisa ku Twitter. Niyabazi ke sana abaphandi baka Twitter bafumanisa uba lo mntana zikhona neemoto eziduru afoda kuzo. Kwakhangelwa i-plate numbers zesamoto ba ngezikabani, kwakhangelwa izandla ezivela kula foto, kwakhangelwa indlebe ezivela kweza foto, kwafunyaniswa uba hayi man lo muntu uyaziwa, lo ngumfundisi wase Pentecostal Church. Then lo mfundisi kuthiwa una 51 years kwaye utshatile, unebandla, ngutata waziwayo. Enye yemoto uEnhle lo nantsi afote ngakuyo iye yabonwa xaba ukhona umntana phecaweni owayefote ngakuyo, kwafumanisa uba ikwale Viano noEnhle azifota ngakuyo. Andithi ke uEnhle lo uthi ucelebrate i4 years nalo muntu wakhe. Xa kubalwa since na 18 years minus 4 kwafumanisa uba the answer is 14 years. Ebenaye illegally, it's illegal kaloku sana ba unganomntana nangako. Kuphinde ke ngoku kuye kwasetshwa kwafunyanwa nonkosikazi kaPastor ikhona nevideo yakhe apho enza i-interview kuKhozi FM ethetha ngento yoba yena waphuncukelwa zizisu ezi-10. Kwathi hayibo unkosikazi akafumani bantwana uphuncukelwe zizisu ezi-10. Hayi khona into nothwalo phakathi. Kutsho abantu ku social media kutsho mna bethuna kwatsho nala Enhle uthi break generational curses ingathi kanti uzibizela i-curse kuthwelwe ngayo. Hey abantu baphanda ke kwafunyanwa nomamakhe, kwafunyanisa bomamakhe ngathi usemtsha, kwabona iivideos kunye nomamakhe, mamakhe uphethe utywala uthi bagroova kunye. Kodwa ke bathi abantu sozikani mamakhe bengazinto because umntana akho xa efika ephethe ifone eduru lahlobo eko 13 to 40,000 uthi uthatha phi imali yayo nezinye izinto ke anazo amsho benziwa nenwele yonke into nempahla. So ebethi mama yakhe uzithatha phi ezazinto. And ke ukumfundisa ukuthiwa makabanjwe asiyazi ba izawuphelela phi ke. Kuthiwa bacimile zonke iipages zecawa, ucimile noEnhle iiaccounts zakhe on social media. Umntana besathi uyaqhayisa kanti akayazi ba siphethe ii-investigators apha. Siyakwazi umfumana umuntu noba sevele ngocikicane, simfumana umuntu noba sevele ngenwele kuthiwe linwele likabani eli. Kanti ke nitsho ke bethinani nicinga ntoni ngale situation kaPastor obedata umntana ona 14 years adahlale naye i4 years yonke. Unkosikazi wakhe ke shem asikava ba uthini. Anyways, uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.